boleh. Hei, bawa kelapa sawit ya. Ya. No. Wow, udah kasih apa? Oke, Bang. Halo guys, jumpa lagi bersama saya Tanjakan Danau Sais. Kali ini kita akan memantau truk tangki CPO menanjak di tanjakan Baungnya teman-teman, di lokasi yang lama versi yang baru. Yes. Oke kawan-kawan yang barusan bergabung bersama konten Tanjakan Danau Sais, jangan lupa di like, share, dan di subscribe. Tanpa support teman-temanku dimanapun berada, konten Tanjakan Danau Sais tak akan berkembang ya. Oke, kita tengok dulu truk busonya ya, CP Teman Setia. Wow, sepeda motor menyalip. Tarik panjang guys. Wow, terpantau unit ketiga kawan-kawan. Hei,
Dan kita pantau unit keempat. Ya.
Oke, kita akan memantau ke tanjakan paling puncak ya teman-teman. Wow. Halo. Halo. Ups. Si Oren kawan-kawan turun. Apa le? Hei. Bawa kelapa sawit ya. Hei.
Oke kawan-kawan, kita pantau truk tangki CPO. Halo, menurun ya. Halo, jadi mak. Ya. Yo. Wow, udah kasih apa? Menurun juga guys, jauh lebih baik kawan-kawan. Wow, 2 unit. Oke, mobilnya udah nampak ya guys. Wow. Ya. Halo. Hey, halo. Wow. Wow. Ya bang. Wow. Oke, unit kelima guys. Oops. Ya bang. Iya. Hati-hati. Unit ke-6.
Ya Pak.